Hai teman-teman, kenapa kita bisa bersin? Pernah nggak teman-teman merasa gatal pada hidungnya? Ya, itu yang membuat kita bersin. Haphi! Ya, seperti itu suaranya. Kamu baru saja bersin. Bersin itu merupakan refleks dari tubuh kita yang membantu untuk menahan debu, sehingga debu itu terperangkap dalam lubang hidung, sehingga membuat paru-paru kita aman.